A, K tam sayı olmak üzere bölme işlemi vermiş. Yukarıdaki bölme işlemine göre A'nın alacağı en büyük değeri soruyor. Burada yapacağımız ilk işlem bölümün kalandan büyük olduğunu göstermek. 3K artı 5 büyüktür 4K eksi 2 olduğunu yazmaktır. Hangi yazıyor? Burada işlem yaptığımızda 3K'yı bu tarafa eksi 2'yi bu tarafa attığımızda artı 2 olarak geçecektir. 5 artı 2 olur. Büyüktür. 4K eksi 3K. Burası 7. Büyüktür. 4K'dan 3K çıkarırsak K. K'nın alacağı değerler 7 ve 7'den küçüktür. A'nın en büyük değeri için K'nın da en büyük değerini yazmamız gerekiyor. K'nın en büyük değeri alacağı değer 6'dır. Şimdi burada 3K artı 5'i bulalım. 3 çarpı 6 artı 5. 3 kere 6 18, 5 daha 23. Burası 23. Burası 6 artı 1'den 7. Şurası da 4K eksi 2. 4 çarpı 6 eksi 2. 24, 2 çıkar 22. Burada işlem 23 çarpı 7. 23 çarpı 7 artı kalanı. Yani bu 22. Çarptığımızda 140, 161 artı 22, 183 diye bir sonuç çıkacaktır.